Diolch i gyd am ymuno efo ni heno. Dwi'n siŵr eich bod yn cytuno pryd dwi'n dweud bod i wedi bod yn noson llwyddiannus iawn. Fel ydych chi'n gwybod, thema y noson heno oedd marchnata, sydd yn gydamserol iawn ac yn sicr mae yna nifer o thema allweddol wedi cael eu crybwyll yma heno. Diolch i CCF am noddi gynhadledd heno, rydyn nhw'n gwerthfawrogi'r cefnogaeth. Mae Mr David Evans wedi bod yn gefnogol iawn tuag at ECFI Cymru. Hoffwn diolch iddo am ei ymroddiad. Hoffwn hefyd diolch i'r holl siaradwyr sydd wedi rhoi ei amser yma heno. Hoffwn diolch i Richard Lewis am gadeirio'r noson. Diolch i Hefin am ddarparu'r technoleg cyfieithu. Diolch yn fawr iawn i'r holl noddwyr corfforaethol a'n partneriad sydd wedi cefnogi yn ystod y blwyddyn caled hon. Diolch i Thomas am helpu efo'r technoleg. Hefyd diolch yn fawr iawn i Sian am trefnu y noson heno. A diolch i chi gynulleidfa am dod. Diolch yn fawr.